Evidon n'eo ket an dra-mañ ober tro ar bed. Eh! Pa lavarez din tro ar bed, setu da betra e soñjan. Gallout a reomp ivez ober tro ar bed hag ar c'hlichedoù a gaver war ar vroioù hag an dud o vevañ eno. Eh, sellit, al labous o tremen! Ijinit 'ta al labous-mañ o nijal hag oc'h ober tro ar bed. Bevañ a ra darvoudoù diaes ha kriz, ar saotradur, tommadur an hent, ar c'hêrioù o kemer plas an natur. Me 'blijfe din splujañ e-barzh tro ar bed e 80 devezh. Pelec'h emañ Samuel ? Deuit da veajiñ ganin ! Ober tro ar bed a zo ivez dizoleiñ broioù lec'h